Aga, po co jedziemy? Po Pokemon. Łojerona! Patrzcie, to jest bydlaczka bolszewiczka. Aga, ty będziesz na niej polować na... Poksy. Idziemy. To jest, moi drodzy, idealna broń na Pokemony. Jak się przyjdzie pod lura z taką, to wszyscy uciekają, wszystkie poksy moje. Adze się pomyliło i rzuciła telefonem w Pokemona zamiast w Pokebola. No, patrzcie jakie fajne. Pidgeotto. Najczęstszy gołąb bytomski. Moi drodzy, no jest skandalem, że tutaj na tej mapie kompletnie nic nie widać. Puste pole. A w rzeczywistości znajdujemy się na Bobku i tu jest, moi drodzy, huta. I hutnicy jak idą na hutę, to chcieliby sobie jakieś pokestopiki opierdzielić. No i drodzy, kto te Pokemony zrobił? Niantic? Nintendo, ale tą grę? No, Nintendo. Nie wiem, w każdym razie zróbcie coś z tym, bo tutaj nie jest pusto. Tu jest pełno placu na gymy i pokestopy. Numerowania, no jak nie chcesz, to ja to zjem. Lodzik. Najmłodszy trener Pokemonów w Bytomiu łapie Pidgeotty. Karmienie Pidgeottów, moi drodzy. Dzicz. Wygłodzone bytomskie Pidgeotty. Moi drodzy, jesteśmy pod Agorą i tutaj, kurde, na gymie jest ciulańsko. Naszych biją. Jest lur. Zaraz ich wyjaśnimy. Nie, Aga? Wyjaśnimy? Tak. Co znaczy? Moi drodzy, jebemy czerwonych. To jest, kurde, niemożliwe. W czym ja jestem mistrzynią. Który to? Gdzie jesteś? Zbrodniarzu Dobra, bytomski, lecimy. przyznaj się. Wiemy. Zarobiło z dupi ryj, co tu się dzieje? Przed chwilą był żółty, teraz znowu jest czerwony. Dobra, są dwa Pidgeoty. No i moi drodzy, łozdupione. I biją nas. Co ty gadasz? Moi drodzy, znowu nas biją. I patrz ile mam Pidgeotów. Ja mam podejrzenie, moi drodzy, kto to wszystko robi. Nawet kolor koszulki by się zgadzał. Kurde, najlepsza sytuacja. Lur na krzywy ryj. Jesteśmy pod Urzędem Miejskim w Bytomiu. Uwaga, pokazuję i objaśniam. Tutaj pół Bytomia się zbiera już, jak widać. Patrzcie, o, tam pan idzie, łapie Pokemony. Tam przyjechał pan na rowerze. No wszyscy łapią, no Bytom łapie generalnie. Co tam, że burza napierdala, jak ja muszę krabiego złapać. Ach! Tutaj łażą Pidgeotty, moi drodzy. A tutaj jest... Nie wiem, czy jest taki Pokemon. To chyba jakiś jest ten. Nowy rodzaj całkiem. Wewiuron w środowisku naturalnym występuje w Parku Bytomskim i nie tylko. Kolejny lurek na krzywy ryj. Bytomskie muzy, nasze ulubione miejsce. Tutaj również gym czerwonych, których za moment porobimy. Przedstawiam wam pana Ciulingesa, obecnie mojego najsilniejszego Pokemona, Bydlaka, którym to podbijam okoliczne bytomskie gymy. Także jeżeli zauważycie takiego byka od Niklausa Pierona, to wiedzcie, że to ja. Nie ma to jak tłuściutka foka w lurze na krzywy ryj. To Niklaus zbrodniarz, barbarzyńca, masakrator bytomskich gymów. Szukamy mątwy, moi drodzy. Czy ktoś widział gdzieś taką fajną mątwę? A ten pewnie z teamu żółtych. Bytomskie muzy są znowu niebieskie, ale tam w tle czają się czerwoni bolszewicy, których zaraz porobimy. Jak wszystkich zresztą. Jest mątwa. Mątwa zostanie w tym momencie walona na łeb. Czekajcie. Zanęcimy jedzonkiem. Futruj się. Kurde, 592. Ej, mocna. Dobra. Będzie czy nie będzie? Nie będzie. Będzie czy nie będzie? Kurde, nie było. Dobra. Ponawiamy. Krzywo. Malinkę. Sralinkę. Chycę bez. Dobra. Kurde, będzie czy nie będzie? Będzie. O, coś mnie żre w nogę. Dobra. Jeszcze jedna malina. Moi drodzy, ja ją chycę, chobym miał nie wiem co. Na łeb. Headshot. Będzie. Będzie. Kurwa. Patrzcie.
Czekajcie. Kurde, musi być. Musi być walka. Patrzę, bateria się kończy. Może dlatego, że słaba bateria. Nie wierzę, Aga, ja jej nie chycę. Chycisz. Ja mam 4 pokebole. Co za... No! Kurde! Nie wierzę. Musi być. Musi być. Tym razem musi być. Nie ma. Ja pierdzielę. Ja nie wierzę w to, co się dzieje. Teraz być musi. Nie czep telefonem. Znaczy aparatem. Styknie. Jest! Jest! Kurwa!